Shalom, mejuah-juah, juah-juah, horas, Yahobu. Bapa nande turang ras teman senina, selamat wari Minggu. Wari Minggu sendah e me kap Minggu UEM. Raduken kerina anak-anak Tuhan i belang-belang doni enda, khususna i bas telu benua, Asia, Afrika, dan Eropa. Kita ngerayaken hari kebersamaan dalam United Evangelical Mission, khususna i bas wilayah Asia, tanggal 4 Juni 2021 adalah ulang tahun yang ke-25. Tuhan si masu-masu gerejana, i bas kesempatan enda, persembahken kami sada lagu puji-pujin man Tuhan dalam bahasa Nias. Bila mana nanti ada kesalahan pengucapan, mohon maaf kepada saudara-saudara kami. Lagu ini kami nyanyikan karena kita memakai alur liturgi Gereja BNKP, Banua Niha Kristo Protestan. Semoga Tuhan memberkati kita. Salam Yahobu. Fofo Mbambanua adalah lagu yang menceritakan tentang pemeliharaan Tuhan terhadap kita anak-anak-Nya. Lihatlah burung-burung di udara, tidak menanam, tidak menuai, tapi dipelihara. Apalagi kehidupan kita dipelihara oleh Tuhan. Riri balala, fatage fafeke, loae faigo elala jinere. Uso futede, hadia jimane, bawa nere lala uli dane. Uso futede, noara noue roge, anre wae fagolem bagu. Hezo oso aya, fasao hedanga baheme. Fofo Mbambanua, iroroge soke. Hadiana ita, ono masi e, tetenaken ama, behere dede. Ila joguna, anre beabu si tede. Fofo Mbambanua. Burung di udara tidak menanam, tidak menuai, tetapi dipelihara oleh Tuhan. Apalagi kita sebagai anak-anak Tuhan, tentu lebih lagi, karena kita adalah ciptaan Tuhan yang berharga di mata-Nya. Selamat hari Minggu sekali lagi kami ucapkan dalam kebersamaan kita dalam persekutuan misi gereja United Evangelical Mission, UEM. Tuhan memberkati. Uso futede, noara noue roge, anre wae fagolem bagu. Hezo oso aya, fasao hedanga baheme. Fofo Mbambanua, nderbe abu si tedeh, nderbe abu si tedeh, nderbe abu si tedeh. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, Tuhan, sebab igejap kami kerna kelengNdu nandangi kegeluhen kami, maka seh kami i jam erpagi-pagi enda i bas gerejaNdu enda. Bapa si di Surga, ate kami menahken kebaktin kami, Bapa. I bas si enda, ipindo kami man baNdu, Kam si tetap nemani kami i bas kebaktin Minggu UM kami enda, Bapa. Gelah kebaktin enda erdalan alu ukur. Lebih-lebih man pendeta kami si mimpin kebaktin enda. Kam Tuhan si nemani ia, si mereken kepentaren man bana guna mimpin kebaktin enda, terlebih-lebih i bas ia peseh kerna kebenaren kataNdu, Bapa. Kuasai ia, bereken man bana kepentaren i Surga nari, gelah banci ikatakenna kerna kebenaren kataNdu man kami kerina jemaatNdu, Bapa. Bage pe si terlibat kerina i bas kebaktin enda. Kam si nemani kami, Bapa, si mbukaken pusuh peraten kami, gelah banci kami mbukaken pusuh kami, terlebih guna kataNdu. Enda pertoton kami, Bapa, ibenaken kami kebaktin kami, terus seh ku ujungna ku bas tan Tuhan saja. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo reh, ngataken bujur man baNdu. Amin. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu UM, United Evangelical Mission. Selaku tanda maka gerejanta ngelitken Minggu Oikumene i bas kebaktinta. UM e me lembaga misi Jerman. Janah genduari anggota UM enda lit i bas telu benua, e me Asia, Afrika, ras Eropa. Khusus i bas UM Region Asia, i bas tanggal 4 Juni 2021. Genap umurna 25 tahun. Tandana kita pe ikut i bas anggota UM, maka minggu enda sibahan Minggu UM, ntah pe UM Sunday, raduken ras kerina anggota UM. Tema i bas Minggu UM enda e me, melayani dan menjadi berkat, ntah pe ngelai ras jadi pasu-pasu. Tandana kita sada, e maka kebaktinta enda raduken ras kerina anggota UM i bas Region Asia, maka liturgi i bas gereja BNKP, e me Banua Niha Keriso Protestan. E maka arah kebaktin enda Kita iajuk guna ngidah kinirsadan gereja-gereja anggota IUM, gelah sada pengidahta ras ngasup i bas ngelai ras jadi pasu-pasu i bas majekken kula ni Kristus. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, ras kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kam kerina. Turang ras senina, marilah. Kerina kalak si tek, marilah. Mari radu ras sipuji Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas kebaktin enda kita ngerayaken dua peristiwa si penting, e me Minggu UIM ras internasionalisasi UIM si pe-25-ken. Sikataken bujur man Tuhan, i bas perkembangen kiniteken ras perdalanenta raduken ras kerina gereja si ikut i bas UIM selaku sada keluarga, e me keluarga besar UIM. I bas Kristus, labo lit gereja mbelin ntah gereja kitik. Labo lit gereja musil ntah pe gereja si bayak. Labo lit gereja kuta ntah pe gereja kota. Kita kerina e me gereja, kula ni Kristus, janah seri nge kerina i bas ndahiken dahin, ngelai, ras jadi pasu-pasu man doni enda. Man Dibatalah kemulian ras pujin si meganjang. Rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 209 si peduaken. Dibata Bapa kami si mulia ras erkuasa seh rasa lalap. I bas pengarak-ngarak Kesah Si Badia, gerejandu enggo nehken Berita Si Meriah, khusus erkelangken badan misi si reh i Jerman nari, enggo ngaturken ras erbahan sada organisasi i bas sada keluarga, e me keluarga besar UEM. Enggo 25 tahun dekahna kami erdalan ras ngelai ras-ras. Kerina enda jadi erkiteken keleng atendu. O Tuhan, Kam enggo mpersadaken ras nampati kami i bas kinirbagen si lit i tengah-tengah kami. Terpujilah Kam, Tuhan. Arah kebaktin enda, ate kami ngerayaken ras ngerenungken kinirsadan kami. E maka rehlah Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan. Berelah KesahNdu si Badia guna mpeteguhi kiniteken, pelimbarui perpadanen kami, ras terangilah pusuh kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus si nggeluh ras erkuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. E maka, marilah sibegiken Kata Dibata, e me tersurat i bas Keluaren 20 ayat 1 seh ayat 17. Batang belinna 10 pedah Dibata. Ngerana Dibata janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambaren-gambaren kerna kai si lit i datas langit, i doni ntah pe i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu. Inget wari Sabat janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin, guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahenken man bangKu saja. I bas wari e, ise pe la banci erdahin, kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i negerindu. Sabap i bas enem wari Aku Tuhan enggo njadiken doni enda, lawit, langit, ras kerina isina, tapi i bas wari si pepituken ngadi Aku. Em sabapna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e. Mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu pagi. Ola munuh. Ola erlua-lua. Ola nangko. Ola ibahan-bahanindu salah kalak. Ola menggak atendu rumah kalak. Ola menggak atendu ndeharana, budakna, lembuna, kaledena, ntah kai gia sikerajangenna. Guna ngaloi Kata Dibata enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 204, ayat si pemena. Turang ras senina perpulungen si ikelengi Tuhan. Marilah siakuken dosanta, ras mindo pengalemi dosa i dur Dibata nari i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. O Tuhan, megati igejap kami maka Kam la lit i bas kegeluhen enda, ras la isaksiken kami Kam selaku Dibata si isembah kami. Rusuren diri kami saja ngenca iukuri kami, ras la ngidah penampat teman kami si deban. Megati pe kitik ukur kalak si deban ibahan kami, ras la mediate nandangi erbage-bage kinilaadilen si terjadi i bas kelewet kami. La kami kepate nandangi kalak si susah, picet ukur ras medanggel. Arusna kami me si nampati, tapi la ilakoken kami. Alemi min kami, o Tuhan, bas kami ngukuri diri kami saja, cian ate, ganjang ukur, banca kami la ncidahken kinirsadan gereja. Senina ras turang, marilah tole siakuken dosanta man Dibata, alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 377, ayat si pemena. Berita pengalemi dosa, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, kerina kam si enggo ngakuken dosandu. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Kentisik ngenca Tuhan nembeh, Ia labo rasa lalap merawa. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. Tapi bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Amin. Rende kita, i bas dosanta enggo ialemi Dibata, arah Kitab Ende-enden nomor 215, 215 ayat si pemena. E maka genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata. Kata Dibata si jadi pengogenta enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Surat Epesus bindu 4, menaken ayat 17 seh kari ku bas ayat 32. Epesus bindu 4 ayat 17 seh ayat 32, iogeken kami man banta batang belinna kegeluhen si mbaru i bas Kristus. I bas gelar Tuhan Jesus kukataken man bandu, gelah itengetindu enda. Olanai kam nggeluh bagi kalak si la nandai Dibata, si la erguna perukurenna, dingen gelap pengertinna. La lit baginna i bas kegeluhen si ibereken Dibata, sabap lanai kal langlang ia bodohna dingen mersik ukurna. Lanai sitik pe ia meteh mela. Ipelepasna dirina italuken sura-surana si jahat, janah ilakokenna kerina si la mehuli alu la alang-alangen. Labo e si ipelajarindu i bas Kristus. Ma enggo ibegindu kerna Kristus, janah selaku ajar-ajarNa, ma enggo kam iajari kerna si mehuli si lit i bas Ia? Dage tangtangilah manusia si male, si erbahanca kam nggeluh bagi si enggo-enggona. Manusia si male, si meneken bana alu sura-surana si nipu. Pusuh peratenndu ras perukurenndu kerina arus ipelimbarui. Pakelah manusia si mbaru si itepa rikutken tempas Dibata, dingen cidahken bana i bas kegeluhen si tuhu-tuhu adil dingen badia. Olanai erbual, Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sabap kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia gunana nampati kalak si i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sabap Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Olanai kam siisak-isaken ntah sicekurak-cekuraken. Olanai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam. Sialem-alemenlah, bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Terjeng jenda me. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana perlebe kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas kebaktin enda. Dibata mabai kegeluhenta arah perubaten, la siangkan ras nggeluh si serap-serap ku bas persadan si paguh ras Ia. Dibata negu-negu kita alu keleng ateNa. Kerina keperlunta enggo isikapkenNa. Arah kebaktin enda marilah siendesken kegeluhenta jadi persembahen si nggeluh erkiteken keleng ateNa. Tupung sisehken persembahen, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 282, ayat si pemena ras ayat si peduaken. ras kita ertoto kerna persembahenta. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga si mada kegeluhen kami. Ise kin kami enda, Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sabap kerina si lit i bas kami, kula, tendi, ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari kap. Dingen tanda meriah ukur kami, o Tuhan, i bas kebaktin enda, sada bagin iendesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasulah, Bapa, persembahen kami enda, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Jenari tambahindulah pengertin rikut pe pasu-pasuNdu man kami, segelah i bas wari-wari si reh enda, reh ngasupna kami mereken si terulin ku adep-adepenNdu. Bagendam pertoton kami, i bas gelar Tuhan Yesus, alokenlah pertoton ras persembahen kami enda. Amin. Kekelengen i Tuhan, sope kita ngaloken Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu si badia sendah. Rende ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 325. Kitab Ende-enden 325 ayat si peduaken. Guna ngaloken Kata Dibata, sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, mari ras kita ertoto, toto kita. Dibata si mada kegeluhen kami, ipuji sembah kami Kam Tuhan ras ngataken bujur kami, i bas kami tetap ngejapken lias ras keleng ateNdu, si enggo nemani dingen masu-masu kegeluhen kami. I bas wari Minggu si badia enda Bapa, pulung kami i bas rumah pertoton enda, tanda ermengkah ate ras ngataken bujur man baNdu, raduken kerina anak-anakNdu i belang-belang doni enda, terkhusus gerejaNdu GBKP, ikut ngejapken keleng ate ras pasu-pasuNdu. Minggu enda kami bengket ku bas sada minggu si igelari kami e mekap Minggu Oikumene i bas persadan kami, i bas United Evangelical Mission, si enggo nterem tergabung muat bagin i bas telu benua, e mekap Asia, Afrika, ras Eropa. Kami adalah bagian i bas kinirsadan enda. E maka Tuhan, i bas wari enda kami ikut ngerayaken erkiteken gejapken kami keleng ateNdu ras pasu-pasuNdu arah kinirsadan kami. Janah i bas wari Minggu enda ipakeken kami alur liturgi i bas gereja turang senina kami, Banua Niha Kereso Protestan ntah pe gereja BNKP. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, gelah i bas kai si ilakoken kami i bas wari Minggu enda, tuhu-tuhu jadi tama pujin man gelarNdu si badia, dingen reh ngasupna kami nggeluh sikeleng-kelengen sada ras si debanna. E maka kataNdu si kentisik nari kari ialoken kami, Tuhan si mpengasup kami, guna ndengkehken kataNdu alu tutus, jenari ngasup pe kami makekenca i bas geluh kami, guna nggeluh ngelai, guna nggeluh jadi pasu-pasu ku sekelewet kami. KesahNdu si Badia erdahin erkuasa bas kegeluhen kami. Bagendam pertoton kami, terpujilah Kam, i bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kerina kita si ngikuti ibadah enda secara live, bage pe kita si bas rumah pertoton enda. I bas wari Minggu si badia sendah, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat i bas Injil Markus bindu 3, menaken kari ayat 20 seh ku bas ayat 35. Injil Markus bindu 3 ayat 20 seh 35, bagenda katana isuratken. Kenca Jesus mulih ku rumah, minter ka pulung jelma si nterem, seh maka lanai sempat Jesus ras ajar-ajarNa man. Sanga ibegi keluarga cakap maka Ia lanai sehsa, e maka reh ia ngelegi Jesus. Guru-guru agama si reh i Jerusalem nari ngatakenca maka i bas Ia lit Balsebul, pengulu setan. Pengulu setan e nge si mereken kuasa man baNa maka terpelawesna setan-setan nina. E maka idilo Jesus kalak ndai jenari iturikenNa piga-piga perumpaman nina, "Kuga banci setan pelawesken setan? Adi i bas sada negara lit perubaten ras perpecahen, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe adi i bas sada jabu turah rusur perubaten, tentu la ndekah umur jabu e. Jadi adi kerajan setan erbelah-belah, tentu lanai ia erkuasa, janah enggo seh pe kedungenna. Ise pe labo ngasup bengket ku bas rumah kalak si megegeh guna ngerampasi erta-ertana, pala iketna lebe kalak si megegeh ndai, e maka banci irampasina. Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncekuraki Dibata, banci ialemi Dibata. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe la ialemi, sebab enggo ibahanna dosa si rasa lalap." Enda ikataken Jesus, sabap piga-piga enggo ngatakenca maka Ia keseluken setan. E maka reh nande Jesus ras senina-seninana. Isuruhna kalak ku rumah ndilo Jesus, janah ia kerina nimai i darat. Ikataken kalak si nterem si kundul i kelewet Jesus e man baNa nina, "Ah, nandendu ras seninandu i darat kam atena." Erjabap Jesus nina, "Ise kin nandengku? Ise kin seninangku?" Ipernehen Jesus kerina kalak si kundul i sekelewetNa, jenari nina, "Nehenlah, enda me nandengku ras seninangku. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku, ras nandengku." Terjeng jenda. Senina ras turang, perlebe isehken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Syalom. Horas. Yahowu. Wari Minggu enda igelari wari Minggu UEM, ntah pe United Evangelical Mission. E me minggu biasa, erkiteken minggu enda enggo sibentasi piga-piga perayaan gerejawinta. Terakhir kita enggo ngerayaken e me kap wari nusurna Kesah Si Badia, janah kita enggo bengket ku bas minggu-minggu ordinary time ntah pe minggu biasa. I bas minggu si sendah, kita bengket i bas minggu UEM. Kai kin enda UEM? Sebab piga-piga sungkun kami perpulungen, lit deba kita enda labo familiar ntah labo biasa kal sibegi kerna gelar minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, UEM emkap sada persekutuan si ndube ibenaken oleh orang-orang muda si merasa terpanggil untuk terus memberitakan Injil, Ibenaken ndube i Eropah nari ntah pe i Jerman nari, piga-piga anak muda si tersuruh ukurna, janah ibanna sada persekutuan si kedungenna gelar persekutuan enda me kap United Evangelical Mission. Janah UEM enda bergerak i bas si pertama tentuna fokus utamana adalah Berita Si Meriah, RPI, jenari i bas bidang oikumene, dalam rangka kesatuan gereja. Ertina bas UEM labo memandang aliran ntah pe dogma, tapi adina i bas gereja e Kristus sebagai kepala, tentu banci bergabung ras. Bagem enda jenari i bas UEM, programna si berikutna e me kap, di samping i bas pemberitaan Injil, kebersamaan dalam gereja yang esa, bage pe dalam rangka pengembangunan ntah pe pengembangan sumber daya manusia, bage pe bergerak i bas bidang hak ajasi. Hak ajasi manusia, terutama katakanlah dalam rangka bersama-sama melihat bahwa penyakit, salah sadana e me kap HIV AIDS, itu adalah bencana, janah itu bukan sebuah kutukan, ras e harus irasken guna mengatasisa ntah pe mereken dukungen man anak-anak Tuhan si terkena penakit enda. Bagenda me ndube keterpanggilen, janah enda menjadi sada organisasi si mbelin, erkiteken memang tujunna e me kap guna kiniulin, guna ngelakoken keadilen terhadap tinepa Dibata, khususna uga memanusiaken manusia i bas tengah-tengah kegeluhen, i bas zaman global, si tuhu-tuhu gundari lebih mementingken sikap individualis. Arah si enda, tentu kita ibaba i bas minggu si badia sendah, ku bas sada perenungen, uga kita tetap banci makeken kegeluhenta guna ngelai ras jadi pasu-pasu ku bas tengah-tengah kegeluhen. Adina si perdiateken i bas teks renungenta sendah, khususna i bas bahan khotbah erpalasken kitab Markus ndai, makana Yesus selaku guru, selaku pengajar, i bas Ia nehken ntah pe erberita kerna Kata Dibata, Ia ras murid-murid tentu ngelakoken sada perjalanen si tiap wari enda terus-menerus ilakokenna guna meritaken bahwa Kerajaan Surga, keselamaten e, enggo reh ku bas tengah-tengah doni enda. Janah i bas Ia erberita si meriah tentu la saja alu kata-kata, tapi pe alu kuasa, i bas kuasa mujijat si ilakokenNa enda ndai, sempat lit tuduhan man baNa makana pengajaren si iberitakenNa rikut pe kuasa si isehkenNa, e nina guru-guru agama ras kalak Parisi, ikatakenna maka e rehna i bas setan nari. Kekelengen ni Tuhan, tentuna enda me sada tantangen. Tantangen i bas kegeluhen masa pelayanan Yesus ras ajar-ajarNa erkiteken i bas masa si e pe lit ka nge ia kalak si deban si mungkin banci erbahan tanda sengget, si banci erbahan mujijat, tapi mungkin saja mujijat si terjadi e la rehna i bas kuasa Dibata nari. E maka Yesus pe icurigai, jangan-jangan kuasa mujijat si banNa e labo rehna i bas Dibata nari, tapi i bas kuasa si deban nari. Kekelengen ni Tuhan, i bas teks enda ndai ituriken maka Yesus mereken sada gambaren, gambaren kerna kegeluhen si ersada ras Dibata. Tentu kegeluhen si ersada ras Dibata maba kiniulin, maba perubahan si mehuli. E maka reh nina Yesus ngaloi man guru-guru agama, ibanNa sada perumpaman nina, adi i bas sada negara lit perubaten ntah pe perpecahen, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe bas sada jabu adi lit rusur perubaten, la ndekah umur jabu. La mungkin kerajan setan erbelah-belah, tentu ia lanai ergegeh, lanai erkuasa seh hancur i bas kedungenna. Ngatakenca bahwa kuasa si Kubereken e, ya, kuasa si Kucidahken e, tentu labo kuasa si rehna i bas setan nari, sebab Aku menang atas kuasa setan-setan, tapi kuasa si rehna bas Aku, si bas Aku e mekap kuasa si rehna i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, tentu kita banci merefleksiken turi-turin enda kerna kinirsadan gereja. Ya, kinirsadan gereja. Gereja banci bertahan, amin pe sekali reh perbeben percuban, selama perbeben percuban e rehna darat nari, adi gereja ersada, tentu la banci runtuh. Tapi senina ras turang, la pe lit perbeben, la pe lit tantangen si reh darat nari, adi kin kita sesama anggota jemaat lanai ersada, lanai sada pengangkan ras pengidahta, la pe iugur-ugur runtuh me. Enda me si banci sirefleksiken arah kata enda ndai. Tentu, pertama lebe, kita selaku ngawan perpulungen arus ersada. Sada pengidahta kerna gereja enda. Rikutken tema, dahin gereja e mekap ngelai. Ngelai guna jadi pasu-pasu. Sebab bagi perkataan Yesus nina, "Aku reh labo guna ielai, tapi guna ngelai dingen mereken diringKu guna nterem jelma." Enda seharusna menjadi misi gereja. Jadi arah Minggu UIM, enda me si jadi penekanan utama. Gereja walaupun berbeda aliran dogma, seharusnya bersatu untuk menuju satu tujuan, menyatakan keadilan dan keutuhan ciptaan. Em batang belinna adi bas UIM. E maka UIM situhuna ketika ada pertemuan, apakah internasional atau regional, situhuna kita la pernah membahas tentang, katakanlah, dogma ntah pe ajaran-ajaran gereja. Apakah ia gereja suku, apakah ia gereja Injili atau gereja karismatik, adi bergabung ia i bas, sada la pernah isinggung. Tapi selalu si menjadi perbincangan tentu adalah masalah kemiskinan, uga kita ngelakoken keadilan, ya, uga kita nehken penampat man kalak si lit i bas kiniseran, enda me usur fokus utama. E maka tentu bas ogenta enda, taren kita sijabapen kerna janari nge ajaran si ah, ajaran si e, lanai tersampati mawan kalak si lit i bas kepiceten. Yesus mengatakan, "Bukan ini yang utama." Padahal enda hal si sangat, labo e si paling penting. Si paling penting adalah uga kalak si tertaban ndai, si terikat ndai, banci iselamatken, banci ipulahi. Enda ipersoalken ka, enda janari nge enda rehna, ise nge enda guruna. Bage-bage si terjadi mawen. Dekahen kita berdebat bas masalah si e, sehingga lit kalak si i bas kiniseran lanai mawen tersampati. Kekelengen ni Tuhan, tentuna lit ndai bagin si peduaken enda katakenna, adina kita megegeh nina, ise pe labo ngasup. Ya, meneken kita. Banna ndai bas ayat 27, ise pe labo ngasup bengket ku rumah kalak si megegeh, guna ngerampasi erta-ertana. Pala iket lebe kalak si megegeh ndai, maka banci irampasina. Andingenna, antusenna enda ngatakenca, ketika gereja bersatu, gereja enda adi sibaba ku tema, ketika gereja bersatu, tentu gereja la terlawan. Luar biasa, bayangken, GBKP saja bersatu. Ya, kita i bas minggu enda iajuk kap guna erban sada kegiatan, guna erban persembahan ekstra. Enda programta setiap tahun situhuna. GBKP i bas kinirsadanta arah UIM iharapken banci berkontribusi arah kolekte ekstra 250 juta. 250 juta. Ya. Jadi mungkin bas pikirenta 250 juta melala kal kape. Luar biasa enda buena. Tapi senina ras turang, adi sinin ka uga umpan balikna arah kinirsadanta enda, situhuna GBKP pe luar biasa ka terbantu, ya. Adi siperdiateken i bas kinirsadanta umpamana, katakanlah misalna Klasis Sibolangit. Klasis Sibolangit, ia partnershipna adalah Klasis Lübbecke i Jerman, Klasis Sinabun, Klasis Herford. Enda sieteh kami pe setiap tahun ndatken bantuan, ndatken penampat, janah program-program peningkatan SDM enda pe terus silakoken. Ya. Jadi adi hitung-hitung kami, enda labo kita berhitung untung dan rugi setuhuna, tapi 600 juta lebih kurang per tahun bantuan dari UIM ke GBKP tetap lit. Ya, memang bagem kita bas kegeluhen, tabur tuai, lit si bereken, tapi lit ka si aloken. E maka pas kal nge enda, ketika kita menabur dengan sukacita, maka kita juga akan menuai lebih sukacita lagi. Em situhuna i bas minggu si sendah. Jadi kita imotivasi i bas minggu UIM enda gelah ikut muat bagin. Ulanai ngukurken bana. Adi sini perdeteken bas pengogenta ndai, enda me ikataken ndai jenda, "Tangtangilah. Tangtangilah manusia si male." Ibaratna kin kita seperti memakai pakaian, adi ndube sipake pakaian si dekah, iganti me bajunta, sehingga sipakeken baju si mbaru. Kai kin baju si dekah? Perbual. Ini contoh bas ogenta ndai, ya. Ulanai kam erbual. Ulanai kam merawa. Ulanai kam nangko. Ya. Ula belasken cakap si la erturi-turin. Ras piga-piga ndai jenda ibahan. Tapi sebalikna, adi gelgel kam erbual, turiken si tuhu. Adi gelgel kam merawa, ula kam erdosa, bahkan ula simpan rawandu seh ben wari. Kalak si nangko ia gelgel, erdahinlah alu tutus, guna ncariken keperlun, janah gelah lit i bas ia banci ka pe nampati man kalak si deban si lit i bas kepiceten. Bagem ndai bas kata-kata Rasul Paulus bas pengogen kitab Epesus ndai. Enda ncidahken gambaren uga kemandirian gereja i bas tengah-tengah kegeluhenta bahwa memang kita nggeluh ersada, kita mereken penampat, tapi kita pe tetap ka nge enda isampati. Jadi gereja banci, GBKP khususna banci seh bagi si genduari, enda la terlepas, ya, erkite-kiteken penampat si rehna bas temanta nari. NZG, ya, Belanda, ndube enggo reh ku tengah-tengah kegeluhenta kalak Karo. Seh jadi bagi si genduari 131 tahun gerejanta GBKP. Bersyukur kita erkite-kiteken arah kiniersadanta ras teman-temanta, baik arah misi Belanda bage pe arah Jerman nari, banci terjadi bagi si genduari. Luar biasa. Bahkan peningkatan SDM untuk para pendeta si baru-baru enda isekolahken muat S2, luar biasa, ya. Kiniersadanta i bas UIM. E maka kekelengen ni Tuhan, temanta memang lit sitik perbedaan. Tema si itawarken UIM adalah ngelai ras jadi pasu-pasu. Adina tema si bas gerejanta GBKP, ersenina, erturang i bas Tuhan. Aku nangkapsa enda situhuna seri maknana, amin pe berbeda kalimatna. Ngelai ras jadi pasu-pasu ningen e tentu uga kegeluhenta enda la guna dirinta saja. Tapi memang kita nggeluh tujunta adalah labo guna dirinta, tapi guna kalak si deban. I bas minggu enda ndai kita ngerana kerna budaya modern. Apa itu budaya modern? Budaya modern individualis dan kapitalis. E penekanan utamana si kuidah. Kalak gundari nggeluh erbana-bana. Nggeluh ngukurken bana saja, mpepulungi keuntungan man bana saja. Tapi budaya kiniteken la bage. Budaya kiniteken uga gelah kegeluhenku erguna man kalak si deban. Sebab enda me ndube bena-benana kal, em ndube pedah Dibata man Abraham. Kai nina, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam." Kalimat si terakhir kai nina, i bas Kejadin 12 ayat 3, "Erkiteken kam, nterem pagi bangsa ndatken pasu-pasu." Kekelengen ni Tuhan, kalak si makeken kegeluhenna guna ngelai, tentu kegeluhenna jadi pasu-pasu. Bagem kita ngidah kiniersadanta i bas United Evangelical Mission, i bas kiniersadan i bas tengah-tengah gerejanta, adi temanta ersenina erturang, adi baba cakap Karo, ya, ersenina erturang nina ndai, ersenina lit ertina, ersenina sada ninina. Adi sada ninina, sada rinte, sada utang idona. Bas utang e ras ia nggalarisa, bas ido e radu ras ia ngalokenca, janah kalak ersenina la lit kesirangenna. Jadi ida kam bas kita selaku kalak Karo pe cocok kel enda, adi bas pengogenta bas GBKP, situhuna ibuat bas Kejadin 50, ayat 17 seh ayat 20. Kai nina Jusup? Maka man senina-seninana ia pulina, "Jahat mbarenda bandu man bangku," nina, "salihken Tuhan kerina jadi si mehuli. E maka ula pala kam mbiar, aku si mpekena-kena kam, aku si ngkelengi kam." Alu kata si melias, iapuli si Yusup senina-seninana, seh maka malem atena kerina. Em nggeluh ersada, ersenina, erturang. Tentu bagem kita, i bas kinirsadanta i bas UIM, amin pe kita la sitandan, pedauh-dauh, bagi wari si sendah sipake liturgi BNKP, Gereja Banua Niha Kristo Protestan. Ya, senina ras turang, kita ersada i bas aliran Kalvinis. Tapi labo ngatakenca makana ras si deban la kita banci ersada. Banci! Sabap piga-piga kali enggo sipake erbage liturgi dalam rangka Minggu UIM enda. Bage me i bas wari enda, ipasu-pasu Tuhan gelah kegeluhenta kerina, janah kita pe tetap komitmen guna makeken kegeluhenta ngelai ras jadi pasu-pasu ku bas sekelewetta. Selamat hari ulang tahun untuk UIM Regional Asia i bas dua wari si lewat, e mekap tepatna tanggal 4 Juni 2021. Tetap kita ersada, asa ngasup, asa gegeh, si bereken talenta gegeh si lit i bas kita, guna kiniulin anak-anak Tuhan, guna kinirsadanta i bas Badan Misi United Evangelical Mission, guna kinirsadan keutuhen ciptaan i tengah-tengah doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, kataNdu wari enda enggo ngingetken kami uga belinna keleng ateNdu, pasu-pasuNdu ku bas kegeluhen kami. Kalak si nggeluh, kalak si ngikutken pedah-pedah Tuhan, iakuiNdu kap jadi seninaNdu, iakuiNdu kap jadi turangNdu. Tapi kalak si labo ndalanken sura-suraNdu ntah pe pedahNdu, Tuhan, tentu labo ia banci jadi seninaNdu ntah pe turangNdu, sebab kegeluhenna harus jadi pasu-pasu. Bagendam i bas kami enggo ngaloken kataNdu i bas wari enda, pakelah tetap kami, pake gerejaNdu, Tuhan, guna ngelai, guna nggeluh jadi pasu-pasu, terlebih-lebih i bas kinirsadan kami, i bas tengah-tengah persekutuan United Evangelical Mission i belang-belang doni enda, khususna i bas telu benua, Asia, Afrika, ras Eropa. Tuhan memake kerina serayanNdu, anak-anakNdu, guna nggeluh sikeleng-kelengen. Terpujilah Kam, i bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita enggo ngaloken kata enda ndai, siendeken ka Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat si peteluken. 325 ayat si peteluken. Mari radu ras kita kerina tedis asa bancina guna ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ingan ninta dage radu ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka genduari bengket me kita ku bas pertoton syafaat. Arah pertoton syafaat enda kita menyatakan komitmen ntah pe tekad perpadanenta man Tuhan. E maka bagi ilakoken kami arah ibadah live enda, mari kita pe asa bancina sikuti i bas perpulungen ntah pe i bas jabunta sekalak-sekalak. Senina ras turang, selaku anggota keluarga i bas UEM, kita ikut nehken Berita Si Meriah erpalasken sura-sura Tuhan. Sura-surana e teridah min i bas kita ngelai ras jadi pasu-pasu man doni enda. E maka genduari marilah sibuat benih. Tamakenlah benih e i bas tanta. Alu dem kiniteken man Tuhan, mari dage sipenangkih pertoton syafaatta. Ertoto kita. O Tuhan, i bas paksa enda nterem turang ras senina kami si sakit, turang senina kami si la lit pendahinna, anak jabuna idilo Dibata erkiteken pandemi COVID-19. O Tuhan, pulahilah kami i bas pandemi enda nari. O Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina pemimpin i bas negara kami enda, Tuhan. Subuk lembaga pemerintahen, lembaga agama, ras kerina lembaga masyarakat si lit i bas negara kami enda. Bereken min kepentarenndu, Tuhan, gelah ngasup ia mimpin ras erdalan i bas keadilen, bage pe i bas kebenaren, Tuhan. O Tuhan, itotoken kami pe kerina anak-anakndu si nguda denga, Tuhan. Jagai dingen pengasup ia i bas ngalaken tantangen jaman enda. Pedauh min ia kerina arah narkoba, pergaulen bebas, ras pengaruh si la mehuli arah perkembangen teknologi enda. O Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina gerejaNdu, Tuhan, khususna gereja-gereja i bas anggota UEM. Sampatilah gerejaNdu guna ngelai ras jadi pasu-pasu man doni enda. O Tuhan, iendesken kami lembaga misi UEM enda ku bas tanNdu, Tuhan. Pepaguhi kinirsadan kami, bage pe gelah arah kinirsadan kami enda, banci kami sisampat-sampaten i bas ndukung kerina program pelayanen si lit i bas UEM. O Tuhan, enda me pertoton syafaat kami, iendesken kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita kerina tedis, janah ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetaplah kam ngelai ras jadi pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. O Tuhanku, mehaga Kam. Sope denga kita mulih ku rumahta masing-masing, sipepulak ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si Mada Kuasa, si ringan i bas Kinirajan Surga. Enggo idungi kami kebaktin UM enda, Bapa, erdalan alu mehuli. I bas si e ngataken bujur kami ku adepenNdu. Bapa si ni Surga, enggo ka ibegiken kami ndai kataNdu arah pendeta kami. Ajari kami guna makeken kataNdu enda. Ajari kami guna makeken keadilen i bas kegeluhen kami, Bapa, janah pe kami banci jadi si erberita i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, man pendeta kami si ngelai i bas wari sendah, Kam si masu-masu ia, si mereken kesehaten man bana, bage pe keluargana kerina, Bapa, gelahna ia tetap mendukung pelayanan pendeta enda. Bapa si ni Surga, kentisik nari ate kami sira mulih i bas rumahNdu si badia enda. Kam si tetap negu-negu kami, taruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak lit i bas mejuah-juah. Janah pe sisa wari enda iserahken kami diri kami man Tuhan saja, gelahna Tuhan si ngajari kami banci erbahan si mehuli si ngena ateNdu saja. Enda Bapa pertoton kami, gelah kami ersembah arah Anak Yesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin.